Grandes ojos redondos escudriñan las nubes muy altas. Los plátanos se curvan a través del cielo. Las manzanas emiten un pitido como el sonido de un motor. Las nubes de mango flotan en el aire. El pueblo saluda desde muy abajo. Un avión de frutas ofrece un espectáculo. Sky era encantadora de pies a cabeza. La vaca entra para comer queso. La cocina huele tan fresca. La harina vuela como árboles. Todos los empleados dicen por favor. El queso se derrite muy bien y fácilmente. La vaca se siente súper fría. El calor del horno da sensación de estornudo. La pizza se voltea como pan comido. Los clientes sienten dificultad para respirar. El pedido resulta turbio. La vaca cocina todo tan cursi. El gallo cantó al amanecer. Empezó la carrera de una forma divertida. Caminos rurales coloridos por delante. El cielo matutino era rosa y rojo. El caracol caminaba despacio con una pequeña alegría. El camión pasó rugiendo muy cerca. Grandes ojos redondos observaban el brillo de la línea de salida. Todos dijeron: ¡listos ya! El polvo y las chispas volaban de un lado a otro, lento y rápido a la misma luz del día. El gallo rió con deleite salvaje. Tarzán, con grandes ojos de la selva, atravesó el pueblo y se elevó hacia el cielo. Casas coloridas muy abajo, en una pequeña fila resplandeciente. Las enredaderas pasaron zumbando por el aire. Un avión de carga volaba hacia allí. Agarre grueso y balanzó potente. El viento rugía por todas partes. Las cajas temblaron y los pájaros volaron. Tarzán aterrizó justo a la vista. La aventura resonaba entre las nubes. Harry Potter con ojos brillantes en un pueblo bajo el cielo. Casas coloridas que brillan en rojo, magia flotando en lo alto. El foráneo dio una vuelta, volando rápido con una sonrisa de mago. Las vías del tren brillaban a lo lejos, vapor, chispas y un resplandor rojo. Las ruedas y las alas giraban y daban vueltas a través de las nubes y la niebla mágica. La aventura terminó con un hechizo. Ratoncito con orejas tan brillantes, voló un avión con la luz de la mañana. Pequeño pueblo pintado de oro, azoteas coloridas, valientes y audaces. Ojos grandes y redondos en una carita diminuta. Pilotó el avión con delicada elegancia. Voló por encima de las chimeneas. El cielo era de un suave color azul pastel. Emitió un pitido y pasó zumbando
tigre dragón en una cueva tan ancha tenía un huevo brillante en su interior, acantilados coloridos y ríos brillantes, brillando suavemente en la noche. Grandes ojos verdes tan cálidos y amables, custodiando el tesoro dejado atrás. Las llamas se debilitaron sin arder cerca. Mantener al bebé seguro y libre de enfermedades. Luces del pueblo muy abajo, brillaba como un suave resplandor. El huevo se mantuvo caliente y el amor creció. El pingüino lanza una nevada, las llamas comienzan a disminuir lentamente, el hielo y el fuego comienzan a aparecer. Comienza a fluir vapor y agua, los vientos fríos hacen que el fuego se apague poco. Los héroes están de pie en fila perfecta. El humo comienza a perder su brillo. Las bolas de nieve golpean el resplandor ardiente. El invierno asesta el final. La multitud vitorea ruidosamente abajo. Los pingüinos salvan el lugar que ya conoces. Conejito granjero, con patitas regordetas, trabajé en campos tan brillantes y dulces. Pueblo colorido, casas ordenadas, donde las flores danzaban a lo largo de la calle. Pequeñas semillas fueron plantadas en la tierra. La magia brilla por todas partes. Unos grandes ojos redondos observaban crecer las zanahorias. Rápido y brillante, con un resplandor dorado, el suelo brilló, el cielo se volvió azul. Las zanahorias brotaron frescas como si fueran nuevas. El pueblo también sonrió ante la magia. Tres pequeños dinosaurios pisotean y juegan, rugiendo ruidosamente todo el día. Selva colorida, brillante y verde, los dinosaurios más lindos que jamás haya visto. Ojos grandes y redondos y